Oh, right here. Craig bliain ó hin ar nóair a bhí éire a ghlacha báilríocht san Aontas Eorpach. Bhí go leor daoine saneolathe ina measca dúirt nach raibh an dar rogha uing nóair a bhharrta an riocht déantathe go leisteach. Bhí an cléthúnas ach na míochta có dáhain agus có cuimseach sin nach raibh an dar roghaing ach iad a leanacht. Nis péród faoi sin agus bhí Gearóid Eorpach áirithe sa tír seo ag an am chomá. Níor thug sé bhádaring neadú I gceart ins na hinstitiúdaí agus ins na struchtúid Eorpacha seo. Agus tar éis tamálín nuair a bhharrta siad an euro a chur ar bun cuidim a gás, bhí éire pártach ach dan an bhreatan taobh mó. Agus de réidir chéile bhí an cléthúnas sin ag lagan, an cléthúnas acnamíochta agus eile. Agus sa deire híar nó nuair deire an bhreatan as an Aontas Eorpach le Brexit sa bliain 2016 sa referrin sin, ní ra mór an cainte ar chorbé faoi éire a bheith a leanach na Breataine. Bhí mar cóneadathe sin sna hinstitiúdaí Eorpacha. Rud a cílíonn ceart a hála in san 5 bliain, go raibh mar níos mó agus níos mó neadathe. Anóin deachreachtaí ó am go ham, anóin díospóireachtaí, chor agus cúitimh, faoi conra seo nó an conra siúd, Lisbon nó Maastricht nó Nice. Mar sin héin, bhí mar a gaiirí níos cóháite an tám ar fad ins na hinstitiúdaí Eorpacha. An rud tá fíor chinúnach áfach ná an tarú atá tacha ar an Aontas Eorpach ar nó nuair a chumar féin an bhreatain agus an danmhairg isteach, níor bheadh sé chin le stáit an roin. Anis tá 7 fiche agus táid a chaint ar hiile ar an rud a bhéadú níos mó. Ach leis an méadú san ar nó tá an Gearóid níos casta. An dóchas agus an cóéan tú a bhrúan rud chun cín héis a bhunaithe. Is mór idir sin agus an Eorp fiúhhain an Aontas Eorpach in náhan an lé nuamh leis na ruí atá titim amach ar fuid na crinne. An lágan agus an cúlú tá take ar cheannachar na Stáit Aontaithe. Tá chun chin na tíránaigh ar lí na Stáit olsmachtacha atá láidir ó hebh na heacnamíochta de agus atá fíor láidir agus bagarach go minic. Tá mí de chaint ar teach chun chin na síne, ar hecht chun chin na rúise ríist agus an nóta mar a deirimse dúchlánach bagarach atá le chlasú am de chéile ó Putin. Ní mar a chéile an saoil agus an dahan mar a déirfa. Anis agus a bhí sé 5 bliain ó hin. Có fadas a bhaineann sé le héireann, déad faoi rá go méid sé dachar oring teannachar láidir a imirt. Déir mar atá an Eorp an Aontas Eorpach an téanad abramis, go raibh mar atá sé sin a méadú agus a gaiirí níos casta. Agus tá na ceiste na móra ann. Tá an dahan héin I maiall a bhascathe de bhar ahrú aimsire. Rudaí móra le déanamh. Agus is dólim go méid sé dachar oringe teannachar cinúnach a imirt. Ach mar sin héin a fecinn ar nachrú tá take ar éirín héin. Dearca faoi cuasaí sóisialta, teannachar na reachtaíochta a teacht ón Eorp agus ón cóhharga, an cóphobal, an Aontas mar atá níos. Ní leabhras ná go raibh teannachar agus teannachar láidir ag chuid den na tuairimí, chuid den na cuin cap, faoi cearta daoine, cuasaí gnéis, cearta na mán agus mar sin de cóananas. Gur tháinig an ghae mar a deartha an ghaeanir chuing de réir a chéile ins na 5 bliain son agus is mór an níag an rud atá tarlathe in éireann ó hin.